أزول مرة كنت في الأول في قفة سوالي في الزرم بير بالتلفزيون كي جميع الفيكل تنسمس ليد غا في زمارث أنا غا في مكيا في هادي لوس حيفر الناس سي قد نوغال غا في الكونسير نييف ميا الفيكل تنسقر باش تمثل تقيف نغ صفحة مقرانة ميا الفيكل بروفيسور كريمة عاشور شيف سيرفيس لا دو شيروجي توراسيك في سي اش باب الواد فاني كمتس الواف انتي ذو كلا اف انو توزرتينو في تسلق في شلاف خدمه أزول في اللام نفرحة تسمي دور تزو ميا الفيكل تغور ناصح أزل في اللون، أزل في اللون. ثمين سم قرانت من المسادة سيكي في الكونسير نيف أسقر فيش وقليتين لو ديبا ذقنر وقليتين نقرناك أمي الفاكر تتالي الحساب ناغ أسيكي في تاولة في إقلان كنين أدينين بلي إلا الكونسير ماشي مزيك Alors, si je d'abord, on a l'école de s'adhérer fil l'aise. Tant que c'est une intimité, voilà, et que tu veux y s'interpeller. هذا ما كان معناتها ترى فيك لي زيكزامان لي زيكسبلوراسيون الكيني كداش قلنا لنتف دي كونسير زي شنو انت في سنه كاينه وبعدها كاينه وبعدها كاينه وطول لي زيكزامان حاجه تجديد وسند نزمر انا في سن ميكروسكوبيك اي بلوس انا في تدير لا مالادي يني قبل بلوس لا شانس دو سيرفي سمرات عايشين تم بعدين ولا ولا سنت مثلا عايشين في فاميليا سنت بوندون تري لونتون المرضى ينز اون بو لونفي معناها يفو نافيس او ديبي سي سا لا كونديسيون فهمت دونك سي سا كي نوز امبورت كنا اساكي باقي في نت كيميك الا قاسا قد دفم دفم لهذا كي ماسا نولا في قرمد زيك ني 40 سنه ثقالي قد قرمد مملي سي سي مشطوحان سي سي مزيان يزمر ولا فنتي في سنت الكونسير اي غار اي واش هو باسكو زيك ديجا انت في سن مثل حاجه ما قراتنا هكا دي فوت انا في سن فريمون اما 5 سنتيمتر 7 سنتيمتر الكل بريس الكل يفين يقلب الكلمه ديال الهلش ترى خطي تم توصين طلاينس تروح عند طبيب دي فوا تروح عند الجينيكو تروح عند تايني تنقي سن تازوح دي شنو فوا باغ كونتر نكني ريباراسيون ينيزيش انا تاع لي سن تم توصين غوسن 60 سنه 50 سنه 55 سنه ترى قينا تاع لي ريباراسيون تقشيشين غوسن 25 30 سنه اي سي دي كونسير ماشي الحاجة تاعك سهلا انا راه ما حاجك سهلا اما في حاجه طايطنين في لنا دونك انا انا ديكوفير بلي اي واش ماشي ماشي لهلاش اكزادن نكني تورين تطافيسن قبل ونوفا بلي لهلاش عيني يتبدو زي شغلنا دونك il faudra faire des tests il faudra faire des études il faut نقرا قاعد في اللاس باش نعلم اي واش سو كون ابل لو باسان ميديتيرانيان كني غورنا دايني اي واش غورنا تسنت المهلاش هي تسد تمش طحانين الوغ كو ليترونجي تسنت شويه تم قرانين تم طوسين 40 سنه 50 سنه معناها الكنيسه تسد قبل اساكي سوره تمش طحانين زواجنا ولا شي زواج ولا سي ني با ان ديبا هو كي تنطف في زواجنا في زواج راه كيف كيف نسنتو نو سيتير كو يا اون فاسيليتي ماشي بور مارياج خاطر سي با ان بروبليم دو مارياج بروبليم دونفون الواشول امي فوالا سي لا غروسيس زعما سا دون بلوس دورمون صح معناها سي با سا لو فاكتور برينسيبال يا خير لكن برك نعلم باللي لهلا شاييني يتسد يتسد مكتوب ربي يا با ماشي سي با كامل الكونسير ندمرن سي لا سيجاريت يعني وني سي داري سي سي صور ديال الناس خاطي بو لي لي سايني حاجه تايطنين دونك يا دي فاكتور تعاون انك نقيس وين لاليمونتاسيون العالي سبور العالي معناها خاطي لهلا شاي يتسد الا با بيزوان دات انونسي هادي سو تطيبر اكزيست وورد هادي سو ديك شمتي ديريكتومون دونك نكني لازم انافس او ديبي سي بور سا تشون كنا نتقار با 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 لاسوسياسيون نا تقار ياسن بلي تم توصين تورا ماشي ترا شون تلا ميد 40 سنه مش كنا تخمت في الكونسير 20 سنه الا قد تم شطح في كانت تم شطح في المزيف اتزار فوالا تم زين يفوا تحفظ دي شوي مشي كموك الجسادليس مشي كموس افيس يفوا تحفظ اتلسيس يونو بلي ديك السمانه ما تدوش باغ اكزومبل لا دوش الي سيكزامين سوتو بالب ايوا شو باش كنا تحفظ باش كنا كنا في حاجه كان قبدلن تروح تزور الطبيب وترى شو مي 40 سنه داين ديجا 40 سنه دي فوا المرض الناس مدي شي زاد في اللاس الوغ كو 25 30 سنه من على سني باراسيون الزون دو غران شون دو سيرفي دو وين نكني شنو نبغى اسي كيفم طفا مكيا في السينا كنا تاع تي سينما نيس سي مزيف 20 سكوسون 19 سكوسون ام كي سوال في مانيس كني تي سينما نيس تفهم ما تزار بلي وثاني لاد شيك بلي يزمر سعاده على هكايا لو كونسير دو سيكنت اسيت زوار كانت قافل ايوا شو دابا حنا كني شنو نبغى نورمالمون نورمالمون سو كون ابل ليدوكاسيون سيكسيوال ديال المسيد انا ولاش ولاش ليدوكاسيون سيكسيوال سا ابران ديجا اي تانتوس واحد القشيش باسكو يفوت افور بلي الكونسير عيني زعما دي توش كاين تقشيشه الكازنا ماشي حاجه تمتوسين ماشي كيف كيف اسنين زعما عند الزهاجن بيان سور تمتوسين اكثر نرجازن
le cancer du sein mais كنا نبغى نوري فولو ديجا غلمسيت ديجا غلمسيت مزيانا ليدوكاسيون سيكسويل يعني فويون ادي علم جس الناس يمشي كموك سورتو سي دي ادوليسانت دي داز ادوليسان دو بدنا تمغور اذا ابرين ا كونيتر لوغ كور فهمت لا فامي يفو يمس يون اتهضر تشطو حنين معناها نعلمو زميراره دونك سكي كاسكي غاست كوم يغاست لي ميديا لي تيليفون الكل ولا شي ون ولا شغل تليفون سورتو لا جينيس تورا علمني كل شي طران نو سكو نوري فولو سيتي دو بوفوار ميتر دي تروك بوبليسيتير سي دير دي سبوت او ميم تو باش الناس نفهم مي سي با ايفيدون باسكو سا توشرا سي اون ريجون زعما تاع التاسك الانترنت فهمت معناها يا دي فيديو ارغازن باغ اكزومبل اي ساف كومون سوتو بالبي سي بلو فاسيل ادي عدي اي اون ديرني ديرني لو سي دو ميدسان دو طبيب Il faut que notre formation, on veut former les médecins généralistes. Nous devons former ça du chaud. Parce que nous devons faire par exemple, nous devons faire le génico, nous devons faire les angines. Il faut que nous devons faire le médecin, nous devons faire le médecin, nous devons faire le médecin, nous devons faire le médecin. Parce que nous devons faire le médecin. C'est comme si nous devons faire le médecin. Et c'est ça qu'on veut arriver. Parce qu'il n'y a pas de temps à faire des choses qui sont sensibles. Parce qu'il n'y a pas de temps à faire des choses qui sont sensibles. Après, il y a des choses qui sont sensibles. Ou des hommes, mais il y a des choses qui sont sensibles. Éventuellement, une mammographie ou une échographie. Enfin, il y a vraiment des choses qui sont les médecins généralistes qui sont morts. Ils définissent que je suis un homme qui est un homme qui est un homme qui est un homme qui est un homme qui يلاق اثني يلاق الى الكونسير دو سان الى الكونسير غنيف الى قتي سان بيان فزر في ماني ما يهلك نفع ازكي نفع لك برا اي واش تو كولتور وي يفوك سا دوفيان اون كولتور واش شو كني باغ اكزومبل الك موتانا كنت سندغنا تقدر ياسن باغ اكزومبل لا سيجاريت ما عنديش حاجه طايطني دخنت نقص دخنت طار اي واش دي ديبي انك سياس الجهايين سي فري كنا قلنا لك لي كونسير اس كامل قلنا زياس معنا اون فودري رونتري اي واش شو باسكو غير غازن كونسير نسدريس لي بومون نتيك تنوغاين وشي طنطوس سي الكونسير لو سان تي تنوغايت دونك على ما علنت بزاف الهلاشه شويه طنين معنا ديجا وي حاجه سهله حاجه سهله اي واش كما اكسبليكي اين جون فام نار طنطوس نار دم قرات نار ماشي كلاج نيمبورت كلاج يفو تعرف يفو كيل كونيس لاناتومي جدات كوم سا ما تلس سور لا بو اتفيغ دي شي حاجه قبدلن حاجه قبدلن ونتقرر بلي اتف المرض تشي قبدلن هذا ما كان Déjà, quand on donne le signal d'alarme, on va dans le bébé seul. Mais des soirs, on va lancer les examens. Mais ça, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous كمن في باب الواد ام كيف سي الحويم شغال كي باب الواد في سي اش من باب الواد خاطر فيك واش قال موغرافي خوص خمسه تاكي ام كيف سي الحويم كون خمسه تاكي با اكدينا اون سول شوز على ما بازام انا قلنا ساينس هدير بور سور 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 لو كانسير اي دو سان نيفاين لو بروبليم سي كو نكني بازام اتلين على لين جورني باب الواد شرايني باش نتهدر راه في اللاس كيو نواس لكن من تنجمع هكايني باش كنا انسيان تروفي دي سوليسيون باش كنا ما يموت المادية صغرنا انا اون باسيونت نورمال تبغى تفهم لا شغورس انا امشي تحل ابريد تحل لازم نكني يفو نفهم ياس دونك بابلو تمشي نحل اون ا كري دي كونسلطاسيون برا باسكو سبيطار ونزميرا انا ناوي الكلمه اي موت نزميرا راه سينو نزميرا انا نخدم دونك سي دي تروك سبيسياليست دونك امشي نحل لي زو بي اس بي دونك افيك لا ديريكتريس مدام تشلياني عندنا 20 لي زو بي اس بي باب الواد 20 Il y a 20 UPSP, on a pris quelques-uns. Nous avons pris les médecins généralistes, M. Dallens, et on a des consultations. Donc, il y a des consultations. Avec les brins, nous avons 5 jours. Nous avons 8 mètres de 4, nous avons pris son rendez-vous sous médecin. Nous avons pris, elles se font examiner. Mais là, nous avons pris, elles leur prescrivent la mammographie. On se met à l'aise que les mammographies sont plus Donc, nous avons pris Dallens, et nous avons pris les brins, ومن بعد نكني اون فا بروندر اي كل دي شوز كي سوسبي دونك دي شوز يس حاجه نشك في اللاس لا من بعد نبغي لي بروندر كسبيطار نكني غرنا ونكني هذيك كلفن في اللاس تو سكي ماموغرافي لي بونكسيون لو سكانير لي ار ام نكني هذيك كلفن في اللاس ميم اباراسيون نكني هذيك كلفن في اللاس دونك نكني اون ايسيي دو فير ان سيركوي اي كل اس غاس دو 1er جانفي مي 31 ديسمبر باش كني تما طانت ماده صغرنا وتروح يا راه va pas se perdre labyrinthe j'appelle ça moi le triangle des Bermudes médicales
باسكو يون ما ديكش واش مي راني مش لي فار دونك نو انا في ان سيركوي باش كني اون فير تيموتي نكني سيل كي اون دي كونسير ان غاردي سنت و تكنيكني حاجه بور لي كونترول ان ريسنت لو بي اس بي ايلز اون لور كونسلتاسيون كل اسكاز كل عمايه نروح عند الزران باش مي تقرض باللي الا قميه الفيكل تي افيتي افيتي الحمله تاعي ماشي كان في اكتوبر الا قاس قوس مره وي الكونسير وا الكونسير تاع سيدار الماء دكتور ترى شو ولا البروميير اكتوبر باش كناديس نهار 31 اكتوبر باش كندير ول الى لا لونغور داني لو مو دكتور يوشف شهر وشن على راي ونواس الى ان جورني دالزايمر الى ان جورني دو انتي تابا الى ان جورني معنا لو مو دكتور على شهر اقول اي واش اقول باسكو لا بزاف سي البروميير تيور دو لا فام نتكت نوراين تيمتوسينسنا فهمت دونك اي واش بور ايدي اي واش باش كنا نهضر في الناس الصباح العشاء ماشي نهضر في الناس حشان مو دكتور انا نهضر بور ايسيي دو تروفي لا سوليوشن اي كلاس غاس تفهمت لكن ما نعلي جورنينا كل مو دكتور باش كنا انا نتفاهم ما بيناتنا لي بروفيسيونيل طبي الكل نجمع الكل ونزر لا غاديو دي شوت على جديد لكن اذا شنو على جديد لا جينيكو دي شوت على جديد لا غاد سيتي ان جماع باش كنا انا في ان سوليوشن باش كني اي كلاس غاس اميش نخدم سي سا كون ايسي دو فير لوبيتال باب الواد تفهمت اي دونك اون افي لا كونسلطاسيون برا اي واش باش كني لك تمطوسين باسكو فو سافوا اون سول شوز ما تجمعات مية تلوين تلوين مية عشرة أورسنس لي كونسير عشرة علمت نقول لي منسار ما تجمعت مية نرجزن يوون زيسن أورسنس لي كونسير فهمت دونك نكني on peut pas prendre مية كسبت راس par contre العشرة ني يفو كون نعرف لا ديتكتي باش كنزمن انا ويسن تكني غرنا باش كنا غرنا بزاف لي كونسير غرنا بزاف on a un stéro, on a la thyroïde, on a besoin de cancer. Mais quand ils étaient tous ces on a essayé de leur faire un circuit. On a créé l'association aïné, mais je t'entends te dire, il fait une autre d'artino, il voit chou. C'est parce que donc on a créé une parallèle. Parce que on a le temps d'essence, on a d'art d'essence. On va essayer de les soulager, les orienter, les consultations. Les consultations, les quartiers un peu populaires. On essaie de donner un exemple. Les autres hôpitaux, parce que ماشي اتعلطن كي ونبريد يكلو ما دكتور ما دار ما دكتور ديش ديرين ديش دار نتلي وين هنا انسوست انا راجع من ما دكتور ابري باش كنا نعالج انت لا كومبان نو لو ما دكتور باش كنا نعاود اون تروف دي سوليوشن باش كنا ا بارتير دو نوفمبر انا نبدا نجي نخدم سي سا لو برينسيپ دو ما دكتور ماشي كي ندف ان مسلي غف الخدمه من سند في سبيطار كن وسيا شون باب الواد ما سيركوي كني فام توست و افتيلري ماني سات زاس ندف دو سند اسكفو ام اس سكي قلت لي ريكومونداسيون اف مسيتا جيم ديال فيك تتو غرف ديك اف مسيتا الكونسير دو سا ان مسلي غف لي بروتيز فام توست ما تيك زمي في الناس تيكون في قرا كيفان تكفد دوني فيو فالا تاول نيفون في دانتي فراس أكيد ناس حتى encore pire que ça. لكن لا تلاوين، elle refuse هاد كسنت. لو سنت سنت إيوا شو؟ تقرا ياكد مثل زمزيان تقرا ياكد مثل زوج عارة. دوك وزمنا يا وني. وتنك زوجوج أكيدني وجد هرجازي ويطلق. دوك وني دون زان ديلم. ده شو نحل؟ فهمت؟ سي بير. دوك ولاز بيان سور تقدرني لكن ما تكس منك سياسنت. تقرا ياك بعد هذا الشيء اللي بقى يدو الناس وتشبههم هاد الشيء راه تاع ال ديفيان ديبريسيف تبغى كي تري مانيس دون لو ميروار سي تكره مانيس وطايتني الناس بلا تطيس وكديني هذا عشاء مش قله تفهمت دونك نكني اون ايسي دو تروفي دي سوليوشن كني جو سوي شيروجان دونك نكني ديباراسيون تاع بلاستيك معنا اباراسيون تبغوا هذاك الساعه لهله شيني معنا تبغوا هذا الشيء تمطو شيني افيك لو On appelle ça un problème psychologique. C'est-à-dire, est-ce que ça a le mort Maintenant, c'est déjà un problème. Est-ce que être Zmerat juge Est-ce que Ergazi est sur le Qatar Est-ce que Zmerat Hashimanis, Blamet Karahimanis Tu vois, mort. Et en plus de ça, Matjias Hasha Esgen Whitening, en plus, il a Zmer Harouris Edijbut Giljiha Whitening Khati, donc on a des problèmes articulaires. Donc, on a essayé de faire de nouvelles solutions. Et oui, je vais aller me chercher quelques données. C'est-à-dire de parlement, les congrès, les gens qui ont été. Tout ça, les dernières techniques, c'est le sein yéné, une autre, ce qu'on appelle une prothèse.
لي بروتيز الكل طلعين تن التلفزيون الانترنت الكل معناها طلعت بول استيتيك يو واز تبغى تفير دي غروس سان دي بتي سان معناها انك اوني دون الكانسير دونك ما تكسح جو ليس لا بو سوفل لا بو ام اف اوس هذيك الساعه هذه تجي على بوينه في تما راه في الثوره ثوره في حفسين فين كني اتقلم كي فني واو ساكن اذا شي لحات شي لحم هذا الشيء الحاسي وسيرين زون طلاياره ونكسو من بعد كي غنع سي اون دي شيرجان هنا لا تكنيك نا انكس ايل كل سا داخل ونج اكسو من سفل ما نكسوينا يفوا سكا تا بلاستيس دونك جي دي بروتيز طول لي بروتيز ايني يا با بوليميك قال نقصر شويه ناك دير با بوليميك لي ديرنيير بروتيز داين اصلا زعما تغارديت 20 سنه سي تي با ديفيسيل اون بعد 20 سنه اسك ستوت كاس كنسي اسك ستوت وتر طايطنين فهمت اي لا فام اتكشم سي فيسيس اتفر سيس و ترى لك الباليس باللي الا ايتي موديفيي اون بلوس يمكن الكس لهلاش زيش ونزميره رانا حلويني لي بروتيز واشو باسكو يافي لا راديو ثيرابي les anciennes prothèses ils nous mettent à l'influence la radiothérapie tout le monde se met à l'alcool tous les choses là la chimiothérapie la radiothérapie ça les choses tout précises donc c'est des nouvelles technologies les cliniques brain halits donc on fait des journées t'as dit les journées on essaie de faire de sensibiliser on récupère des dons d'ailleurs on a une association on a créé une association on récupère des dons pour acheter des prothèses puisque les cliniques se met à l'alliance expertal et voici en attendant que les hôpitaux puissent nous acheter parce que zich mazal tkhmem l'esthétique wayni wayni men kni qina tour ntazal باش kni ça va être homologué pour que ça puisse être disponible que c'est taras pour le cancer ama sa ykhmad la photo f gsalin tkhmem akahi la conférence tkhmem oui c'est ça c'est la technique c'est la technique mazmit sa ahmed voilà c'est la technique c'est la technique et wacho زري زري elle va ressortir avec un sein elle rentre avec un sein ça que finit blit ksvari atchlah fouk sa'a atchlah souda dik koulch ma ghinsawen anaks koulch aha atjib kana qouli menni hacha wli menni w ba3da on a notre technique amish ana ala prothèse dakhl w tfak w nghalq f lass la prothèse gam fiya amkan fiya amkan fi akat ntsouli madame professeur voilà c'est ça donc c'est ça qu'on fait voyez c'est le sein à glace voilà w nghalis dakhl avec une prothèse avec une prothèse. La prothèse, c'est liquide. Non, c'est de la silicone. C'est des produits ou la qui sont fiables. On revient plus là-dessus. Il y a plus de discussion. Les dernières. Ah, c'est la silicone. Il y a un conflit 2010. Je vais vous dire. Il y aura des débats de village. Je vais vous dire. C'est fini maintenant, c'est des prothèses. Même le canal, il n'y a aucun risque. Tu fais le dérouge. Oui, tu le dérouge. Il faut vraiment que tu te dérouges. Il faut que tu te dérouges. C'est comme la peau. Il faut que tu te dérouges. Il faut que tu te dérouges. Même si c'est mon sein à moi. Non, les dernières. Si il y avait des polémiques, c'est ces deux dernières années. Tout le monde est bien. Ce qui est bien, le sein, c'est que le sein est bien. تجديد يتسد دي فوا نزمر نعليس دي فوا خاطي باسكو ديبونسي دو بلاطو تكنيك من كني لي بروتيز ايني سي كلكو شوز كامام دو سامبل اون بو لي اشتي يا خير لوبيت ان كني كي نوز انتريس كي سا سوا ديسپونيبل سبيت اراس اي سبيت اراس ايني اون لور اون سكون نخان لور دير ماشي بور ليستيتيك سي بور لو كانسير اي سا ريغل بوكو دو بروبليم ميم طنطوس ميم تو غاد فو باراسيون باش كني الفا با اتر ديناتوري ادس وات على باراسيون الفا فير لي تريتمون اي ال سرا كونطون فا دينا اسقسي لي تنقيطه كاش داو غور بغا دينا بلان تسلاو بصح حنا خدمت لوبيراسيون خاطر هذه كروول فلاس فخفاره تمس ولا تخمر تكزي ماشي تمس تمزيان قدني وزمير حرج وجع وكان هذا وكان هذاك الساعه وزغيب تمير هذا جوج قلنا اكتيتو اون كوني لا سوسيتي طمتو تكنيك جوجين together gases كنا نور اه شوف كنا نتا ديال سنا باراسيون سييني تورط الطلاق تسياس سييني اميش طامط كنا نتا الله يعجبك سبيط راس طامط لان الغازن العاليه قلنا هذا راه خاطئ معناها لا ادي علم باللي تاع لي سباراسيون تاع سياس لسا تورقتي سداسك سبيطار مازال تفغارك سبيطار دونك اديني بريفير تغاردي عخامي وراوي ودر غازي وتجيب لي المرضى ينا يكتب ربي موسى طامط دونك نكني دويني سي سا موا سا سي ان تروماتيزم ما تزرعها كاينه زمير تقدريتو ما تشرا اون لي زونفار بسيكولوج سي بسيكاتر والله ما ترد ومن بعد ما كنت الفون شونجي دافي دايم المرض يدا بزاف فوالا اكيد نسمي سي فرا في لا بروتيز مسا
غسكني اغليم ادي غريم مشان Voilà. ولا شيء اي فول صحاي نسمى ساز ما تخم سبور ما Bien تخم sûr, كل bien sûr, au contraire. Le sport, c'est excellent. D'ailleurs, excellent puisque la marche, il faut être dos. Il faut être dos bzef, c'est ce qu'on appelle la marche nordique. Les bonnes chaussures, ou être dos. Ça, c'est excellent. La vie, une église, être une bedelle du jour au lendemain. Parce qu'il voit chou. Être kshim avec un saint, être fort avec un saint. Et la madine, c'est yes. Ou tu râles qu'il belis. On va dire la radio, la chimio, l'hormono. On va dire que c'est haja. لانك ني باغ كونتر علم ديجا باراسيون وديجا مازال المرض ني ديجا باين علمنا سباراسيون كس الناس دونك سا سي دي نوفيل تكنيك نسيي نقرا ياسن نزمر نريا شونت اي اون سا ماتنون فا با ميتر دي بروتيز انكس اكسو من سنتيز لا غراس ني اون لوغ فان ليبو فا تني فوا كي ما الا يوث تويز ماس يفينس داين ايه داين تويزم تزمر ثورا تروح غروان ايه هذيك السماك اللي ميسياكي معناك ماشي اللي كون ابل لا ليبو انك سياس لا غريس كان لا غريس نتا بلا ما نمشي الحيطه وانت دير لاباراسيون نمشي تخدم نمشي تكسر انا دي تكنيك اون في دي بتي بوان برك نغني على ليزاباري شويه اللي مقرانين صرت لا ليبوسيسيون كي طلع من التلفزيون جون افي لك لا غريس لك لا غريس ومن بعد صنع لا داخل اي ابخي كوم سي لا غريس ناكلاس اتطف ومن بعد دوسمون دوسمون صنعت 3 انترفونسيون Elle aura le même 5 whitening. Elle dit faire kif-kif. Je sais kif-kif, crêpe-crêpe. Maintenant, très souvent, il est plus beau encore que whitening. Donc, je vais vous dire que le professeur Achour Karimed nous aura fait un seul tagué Niyif, qui a fait le concert. Nous aura fait un seul tagué. Nous aura fait un seul tagué. Nous aura fait un seul tagué. Donc, vous allez voir ce qu'il y a de la tour. Ce qu'il y a de la tour. Ce اقلا هي نوغال دور ون في وحشكي وسين يفنا مسا بروفيسور كريمه اشوري انت في ديونا فطس نتمثال غف نمسيد فوس حيفر غفاني غف غف لي بروتيزي في كيف يرنت فلاوين سوفلاك ني في قمه تكني غف تقيم الشباحه ني مسا ماشي فريمون الشباحه سي اون اناتومي ماشي الشباحه لي جون باش كنتقارنا راه اون فيريتي نكني لي فام اون تادير لا لي سان باسكو نول داك ني ونبغى نقيمه كني شنو رجاز نكون كنا على اليام نقول ça va pas ressortir sur vous parce que le lendemain a kenya le kenya nous la kenya donc il faut que l'anatomie c'est à dire ne moue à kenya c'est à dire nous y a un interchichine elles ont commencé à avoir une petite poitrine après une poitrine normale on va dans ça que le lait pour nos enfants vraiment donc nous mais c'est une hâte kenya c'est comme si tu nous as amputé d'une main vraiment donc ça c'est important فنيت ديال اليوم افيت ويزم برث كالني فنيت بلي الا كون قد كسم كان احرش مشطوح عوي ف هذاك السم كان ينداعق للكونسير اذا كان افي فوري فنا في صوراره الوغ شوف من اي واش كنا نبغى اسكو تي لاوين السنتيمين سنتيمين باش كنا انا في دي بيتي كونسير ما دي دي بيتي كونسير انت كسر الكل انك سكان مرسو لازوح معناها باش كنا نكسر مرسو لازوح وانت جاره تقبلني الوسط دونك اون فافير سكو نابيل لونكوبلاستي On va faire une technique chirurgicale. Et pour faire ressortir l'anatomie, Mais par contre, ça, il nous faut de nouvelles techniques. Donc, par exemple, on a fait des nouvelles techniques, c'est qu'on met des clips. On a un petit, comme un petit trombone. On va l'injecter. En radiologie, ça c'est des techniques radiologiques. On a les glaçons ni, on les a une fois que la glace. On va donc ni descendre. Semaine un archer même bad, on les appelle. On va dire semaine un mstach ni même bad. Donc nous on les appelle en chirurgie. On descend trop rien. On a un appareil spécial, un stylo ni. On pousse fil les. On sait des doigts des sonnets, mais des c'est comme un radar. On les a des sonnets, on aura un exhache à la région ni que des sonnets. On va dire un exam morceau ni, on va dire un cadre collège. Et la femme, elle est sortie avec le CNS, elle est très contente. Oui, bien sûr. Parce que la glande, Non, il faut savoir que c'est la radiothérapie. Parce que le problème avec la radiothérapie, est-ce que les Aïfki n'ont pas raté? Mais je pense que Aïfki. Il y a des substitutions. Vraiment, il y a des substitutions pour les enfants. Nous, ce qui nous intéresse, est-ce que Zmer est à l'ouachoul? Vraiment. Donc, on va plus s'intéresser. Est-ce que comment on va garder les ovules naglès? Vraiment. Parce que nous sommes yanin. Donc, ça, c'est le travail de la génico.
la gynéco, il y a une consultation qui n'est par exemple le mercredi, Gbebelouet, service de Durando, chez le professeur Madassi, elle fait une consultation spéciale et thématique, la fertilité et le cancer. Mm-hmm. Donc, c'est méchi trop d'AFK, ce qui nous intéresse, est-ce que vous avez dit que vous avez c'est ça qui est notre principal. Et l'anatomie, un rias, l'anatoméniste normale. Parce que, allez, même déjà qu'il y a le sein, il faut la radiothérapie. Mm. Après la radiothérapie, est-ce que tu as déjà AFK ou tu as l'animal mais, Zara, je vais vous faire un peu de temps. La médecine nucléaire, vous avez déjà vu un peu de temps. Ah non, la médecine nucléaire, c'est comme de la radiologie. La médecine nucléaire, c'est comme la radiologie. Ça va nous permettre, et ouais, parce qu'il vous par exemple, pour le sein cancer. On se dit, mais là, on a des opérations. Il faut des examens complémentaires. On a les maladies, ou les donc, on va lui faire un scanner. On a la scintigraphie. La scintigraphie, c'est en médecine nucléaire. On peut faire un PET scan en médecine nucléaire. Parce qu'on a dit, mais là, les chéinis, ils donnent un DERA, mais c'est dans des explorations. Mais ce n'est pas pour la soigner. Mm-hmm. C'est pas comme une thyroïde. Mm-hmm. La thyroïde, oui, ça donne l'irathérapie. Mais la médecine nucléaire, c'est pour faire des examens comme la scintigraphie. Parce que nous avons déjà mais là, les zones, mais là où les choses, les zones, mais là où les chidos, c'est-à-dire le PET scan. C'est des explorations. Mm-hmm. Il n'y a pas de traitement avec la médecine nucléaire, il n'y a pas de traitement avec la radiologie. Mm-hmm. Pour le cancer. Le cancer, il faut adepto. Clair. Il ne faut pas une gis. Ok. ثم ست لي تيباغي نخدم دو ديبيستاج هاد ديبيستاج دوي كان تروح تنطفات الات مقلمه نيس نا غاتي ولا كاتفيف نا غير في الحوايج بلو بروفون نيفو نا تمسال نيفو نيكلا قافيلين الوغ الا انت تخوا تيب دو ديبيستاج دابور تيمتوسين نورمالمون ا بارتير من 40 سنه لازم تعلمت الماموغرافي كل عامين On va leur refaire des mammographies, on va faire des échographies, Nathalie, les biopsies. Chat. Par contre, il faut aller dans les centres de proximité. C'est pour ça que les centres de proximité, on voudrait bien être les mammographies dans au moins un ou deux centres par commune. Parce que niwa chou, comme ça nkni, ana wahech akni temtani, il y a un risque. Zisant. Sinon on va être inondé. Akni halchi sagni halchi ntara. Ima imchi nak disgli ala sur 100 tosin. 10 ou 50. Mana 90 tgatni ou 60. لو كان السبيطار هذا سنتي الكل ونعلم بعد منو يقالش ما يقالش لنا راه اون سورا با دوني لا بريوريتي دونك ليديال نكني سي دافوا دي او بي اس بي مي سا سي ليتا زعما دي او بي اس بي او موان ان او دو ماموغراف بار او بي اس بي فاهم بار سنتر دو بي اس بي بار كومون باسكو دي او بي اس بي بار كومون فاهم هذا ما كان دونك سا سي لو بروميير دونك لي تيب دونك تيجي نعاكد اون جينيرال اون باس با انكور لا مازال ابري 40 ans il que tem tosin كل عامين دونك لو كان elles reçoivent une lettre par l'État. Voilà, c'est le rendez-vous. C'est ce qu'on appelle le dépistage organisé. C'est-à-dire, l'État, France, ولا شغل على لو سيستيم دو سانتي كي بو فير سا سي سكو نابيل لو ديبيستاج اورغانيزي نكني نتقار كاني طمطوسي كل عامين علمت دونك اون ابيل سا ان ديبيستاج انديفيديوال يا ان ثوازيام ديبيستاج سي سكو نابيل لو ديبيستاج جينيتيك جينيتيك باغ اكزومبل الفاميليا ثلاثه من اربعه توالي زوالي لوين تلاوين هلكنت الكونسير الكونسير كونسير اون جينيرال تيرويد بانكرياس الكوي سي لا ميم فامي فاميليا كيف كيف تييني يفو كيل فاس ان تيست جينيتيك اي لا سي اون كونسلتاسيون كل 6 شهور كل 6 شهور سي ميم با اون ماموغرافي مامو اي اون اي ار ام مي لا لي لا فا لي سواشول لان ثلاثه ناقص نفع هذيك الكونسير الا قسيو لا سنين تواشولت الى مزيان ني نا في تواشولت نا في متوفي كدا ندينا ني 40 سوا سوا سنا نا دو نو سي دي دير كو الوغ لو كان غرسنت انكور الكونسير مي هاد نون تيستي مزيانين سي انكور بلو غراف فهمت اوكي في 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 لا وينين دير تروح تلاقي شي يس نو يفو ا سمون مولا تي يفو الفون كيل فاس اون كونسلتاسيون اوبليغاتوار
obligatoire. C'est ce qu'on appelle une consultation oncogénétique. Mais dans une famille, il y a beaucoup de même les gazelles. Ce sont des cancers, même les familles, parce que les gazelles aussi. Le cancer de la prostate, cancer du poumon, cancer de la pancréas. Il y a des familles, il y a beaucoup de cancers, il faut être décent. Même le cancer de la médecine, il faut qu'elle se fasse examiner. On va dire, il y en a certaines, mais dans les années, on va leur faire les tests génétiques. Et ça, c'est les tests génétiques. On va essayer, parce qu'on veut que ça soit plus fréquent. Donc, les femmes avec des cancers, et les gazelles, ils sont réunis. Hein. Il faut qu'elle se fasse examiner. Yeah. Obligatoire. C'est ce qu'on appelle le dépistage génétique. Vous voyez, c'est là. Donc, actuellement en Algérie, c'est ce qu'on appelle le dépistage individuel. Il y a le dépistage génétique. Il y a le dépistage génétique. Le dépistage génétique, il faut venir faire une consultation oncogénétique. L'intelette, les services, ils sont allés. Gblida, CPMC ou NECNIA. Ça monte. La médecine spécialisée, c'est là où. Parce qu'à ce moment-là, c'est des tests nédamen, parce qu'on va avoir des gels. D'ailleurs, il y a un exemple spécifique, c'est Angelina Jolie. Elle, c'est une belle femme. Et, mais ils ne savent pas que tantôt ça y est. Elle a enlevé les deux seins. Voilà. Elle est très belle. Mais elle a tantôt ça y est. Il met sur le cancer. Familial, il n'y a que le cancer. T'as un test nédamen. Tu fais un test sur le gène NIMES. Tu as les deux seins, ou tu as des nouveaux seins avec des prothèses. Tu vois la solution? Parce que les seins, c'est pas une nécessité, c'est pas comme un colon, un pancréas, mais là, si ça peut être que on ne peut pas rester voir nos enfants et on va faire une reconstruction. Mais ça, c'est pas normal. Mais on refait des seins. Avec une anatomie et psychologiquement, on est bien. Voilà. Mais ça, il faut aussi avoir tout un plateau technique. Et c'est ça, en tant que professionnel de la santé, on se bat. On a fait le 16 mai, on a fait une journée sur l'oncogénétique. Des chocrosson, comment améliorer les services d'anatomopathologie. Il y a le service de biologie, Babzouar aussi, qui travaille sur la génétique, c'est des biologistes. Comment, la maladie du sein, il faut un affit, mais chez chacun cliniquement. Il faut un zol familial, la personne. Il faut qu'on ait les solutions pour qu'on ait les gens qui ont fait tout le monde. On a fait, il faut qu'on trouve une solution. Même si les gens qui ont fait tout le monde, ils peuvent vivre normalement. Elle peut vivre pour sa famille, pour son mari, pour elle-même. Avant de faire un petit résumé, les faits et les trois. Il y a d'abord l'organiser. L'organiser, c'est-à-dire d'où là, et tantôt. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Voilà. Elle a le rendez-vous de Nice. Elle a le rendez-vous de Nice. Deuxième. Deuxième, individuel. Après 40 ans, elle a une sémiographie. Ok. C'est la phase génétique. Génétique, mais il y a beaucoup de familles. Il y a beaucoup de cancers. Il y a un cancer moins de 40 ans. La mammographie, qui est-ce que tu as fait? Non, la mammographie, c'est important. Ce qu'il faut savoir, c'est la mammographie ou l'échographie. Je ne sais pas si tu as fait. La mammographie, parce que elle a beaucoup de glandes, donc elle a un peu de graisse. Elle a beaucoup moins de glandes et beaucoup plus de graisse. C'est pour ça que le sein est derrière. Donc, la mammographie, c'est un peu de glandes. L'échographie, c'est-à-dire surtout l'échographie surtout chez les jeunes femmes. En même temps, on ne veut pas les irradier. Pour rien, on a les radios, la sense. D'accord. En même temps, l'échographie, nous allons faire. Hacham, elle a le cancer à ce moment-là, on demandera une mammographie. Parce que dans l'âme des chugulens. Donc, avant 35 ans, c'est surtout une échographie. Après 35 ans, c'est surtout une mammographie. Par rapport à la densité, par rapport au sein. Ça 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 que شدوا يا راه 20 سنه 35 سنه تبغى تخمن دي بيستاج سنه تروح ايكوغرافي ني 35 سوا سن داسا ماموغرافي يا فين زوج انت زوج نرا ولاش ما با ديفيرونس ولاش يا با ديفيرونس ومن بعد سي اون في ماموغرافي اون بو فير اون ايكوغرافي اون ايكوغرافي دو فير ما نبغى نزر حاجه معنا سينو انت ايكو مامو سي لاج يونا دي بدوسا يونا دي بدوسا
داو 35 سنة. فوالا ومن بعد ما نفع حاجة كي وصلتني اها ليكوغرافي ني اون لي راجوتي ماموغرافي ولا ماموغرافي ني اون لي راجوتي ايكوغرافي. ما تكسب في امريكا كي واحد السنة تزعما سافا كونسيرن. اه زعما تاع خاطر سي با كوم سا باسكو واش شوف ديجا لي تيست سا كوت شير غلايس غلايس سي كوم سي زعما بقعد راحت على الافيون باش نروح اختي زوزو زعما تاع غلايس راح طوموبيل راه بالطاكسي خير. يا دي سيني كثم طوس بلا ما فسوما يا دي سي دوخ نغلي يا دي سيني كان تمد نقول خاطي ولاش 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 يا كلا بالباسيون ما لا يا دي سيني كيف تتسارع في كنارة كاين حاجة يا دي سين باغ اكزومبل الا اون روجور الا حاجة تجبد لا بوديس تجبد حاجة صافي هكا هادي تجبد تقصك كيف باسكو لا ماسنيري بزاف تجبد دونك هادي بين لا لو ماملون اني زات ديس ايفكير Et des sidemmen. Au lieu des selfies, des sidemmen. Ça, c'est des signes. C'est des premiers signes. C'est pour ça que les gens sont tous, il faut être. Dès que tu dis que tu as une chose, tu as une chose qui est facile. Par le miroir. Tu as une chose qui est facile. Tu as une chose qui est facile. Il est un peu à droite, un peu à gauche. Il est un peu à droite. Il est un peu à droite. Ça, c'est un premier signe qui n'est pas bon. Après, à ce moment-là, la consultation directe. Direct la consultation. On est qu'on a une consultation avec le web. Et je suis là, je suis là, je suis là, métro, il y a une consultation pour le sein. Les nouveaux examens, ou pas? Si, les nouveaux examens, ils sont la mammographie ziche, la mammographie simple. Maintenant, on l'a développé, c'est ce qu'on appelle la mammosynthèse. La mammosynthèse. La mammosynthèse. Parce qu'il est chaud. Par exemple, il a le cas à Yenia. Ziche, فنجان لمقران ابري زافين جوسكا لو روند بلو فان وانت بدي لا فنجان فهمت ان بدلي سكان لا فورميس ان ليس بلو فان حاجه دخفيفان حاجه كشبحان نكنيس لا ميم شوز لي زيكزامان وانت بدي لا حاجه ديكستراوردينير باغ اكزومبل لا ماموغرافي زيش لا ماموغرافي بازيك سهل تورا اون اغمونت لا كاليتي سادير لا مام كوم لا تيليفزيون زيت لا تيليفزيون زيش وزيت لا تيليفزيون تورا لا كاليتي دو ليماج اوكي C'est la qualité de l'image, c'est pas la taille. Et ben c'est la même chose que la mammographie. Vous avez la télévision Zish, vous avez la télévision Tora. La qualité de l'image, la qualité de la couleur, la qualité de l'image du corps pour découvrir des signes, parce qu'on t'enlève des calcifications, des trucs d'achal, quelque qui n'est pas normal. It's been it. Donc c'est le même examen qui s'évolue avec le, qui évolue avec le temps. Zish, on avait des 4L, maintenant il peut y avoir des Mercedes. Tu vois, et ben c'est la même chose. La qualité se bédile. Et en même temps, on t'enlève mieux. Donc c'est la même chose au niveau de l'échographie. Si c'était des échographies avec des petites sondes, toi là c'est des échographes avec des excellentes sondes. Donc c'est les mêmes examens, simplement ils se sont améliorés. Donc on se bédile. On a échographie moins de 35 ans, mammographie après 35 ans. Simplement, c'est les techniques de mammo et d'échographie qui ont évolué. Mais ça, une vraie nécessité, c'est que l'espoir à sérum. قال نشوف نيت في الكونسير وتعيش راني ثلاثة سكواسون هي أربعة سكواسون ما إلا ما إلا إذا هو 95% سور لو سان 95% هاد عايشنت افي هاد الماس ما ديرو ما ديرو موش حاجة طايطني اكونديسيون اطافت زيش اكونديسيون اطافت زيش سا سي لا بروميير كونديسيون دونك سي سا احنا نكني واشو نبدا ندينير ابارتيغ دو 20 ans On voudrait que les médias, surtout que tous les rôles sont ils que les chaînes, les ouais, les rôles sont téléphone, ils sont tous sur les médias, sur les films. Nous, ce qui nous intéresse, c'est qu'ils partent sur. Parce que nous, on a les publicités hier. Mais les étrangers, t'as des lens. Comment s'auto-examiner Qu'ils partent sur des sites d'auto-examen. Et que nous, on a que d'ailleurs, non, impossible. On ne peut pas montrer des images. On les montre à chaîne, qu'on ne peut pas. On ne peut pas la mettre parce qu'on ne sait pas comment ça va être utilisé. Maintenant, ils peuvent aller sur des sites étrangers. Et voir comment s'auto-examiner. Ne permet pas. La société ne permet pas. C'est la culture. Non. Il faut être parce qu'on va voir de la musique, on va voir des films, on va télécharger des choses comme ça, des choses de cuisine. Et bien non, il faut prendre du temps. Est-ce que je pourrais conseiller les sites Comment s'auto-examiner? Mais je sais pas auto-palper, parce qu'il faut des arthrotes. La palpation et la vision. Donc c'est un auto-examen. Comment elles apprennent? Sous la douche, elles s'auto-examinent.
par le miroir. Je pense qu'avec ça, on passera une grande étape. Il faut pas de guidance bzaf من دنت قادنا راح نظرا اقدني وبغي عراد على الماء انا تبغيت عراد على الماء ما انا مدي للمرضى يني هادي لي دايني نعكت على 100 لاوي 10 غوسنت لي كونسير 10 شتنش المقهر 100 نرجزن يون غور 5 كونسير الكونسير دو لام الي دراماتيك اتس نوري ان بلوس هادي نري كل فاميليا الناس الوراويس il en transmet le test génétique il leur transmet le test une grande majorité hein. Donc il est encore plus tueur. Donc il faut même ergaz à dire même parce que même ça le kan ghors la chenia. Il faut dire même waraouis ghors tanar 7. Il peut leur avoir transmis à tous la maladie. Le test en tout cas le gène de la maladie. Donc partir sur les sites étrangers et voir comment s'auto-examiner. La chimio vani tsvorara. Non, actuellement les traitements que ce soit la chimio les traitements ils se sont évolués même la radiographie les choses elles se sont évoluées zich la radiothérapie aktnar toi la radiothérapie adrohan 10 دقائق ودقلن c'est pas faut برك avoir le rendez-vous c'est galère ça je le sais ça c'est un problème national mais chacha sur le sein et la chimiothérapie actuellement il y a tous les traitements en tout cas la majorité pas tous la majorité des traitements pour régler le problème et les traitements se sont améliorés avec le temps. Amir fikti des recommandations. Evna khatar hvar la conférence inem amir fikti tak f dernier et wli hen jdidan email sen la science télé madame oui. Professeur. Oui, il wa chou. Parce que c'est pour ça que amchi nakad on profite par exemple du mois d'octobre. Kna bab el wad on profite le mois d'octobre an jma3 el kel. An jma3 el kel on zerti chouya. Ntkhdem ma bayna thna. فهمت معنا دي فوا on est occupé chacun est occupé dans son service انت نجمع ونزر دي شكل دي جديد que ce soit dans l'information au niveau international non international non d'abord كنا بيناتنا parce qu'il واشو il classe guess on est dans les congrès dans les séminaires dans les formations donc كل يوم دي شك حفظ اسكاس الكل انت avec son équipe moi j'ai mon équipe qui doit partir pour faire une autre technique mais pour une autre pathologie فهمت mais dia wi غير دايني اسكاس وايتنين quand on va faire notre journée dans 3 ou 4 mois on va montrer ce que on a appris des choses là et on va l'appliquer donc nikni toute l'année on se forme n'allez me chercher qu'est-ce qu'il y a de nouveau en matière de diagnostic de dépistage de radiologie de traitement n'allez parce que n'tradim معناها ان ملاقا le mois d'octobre c'est la journée où on se réunit pour le cancer du sein où on a dril kel ma bethna la dentiste par exemple une qui a une chimiothérapie, il faut lui enlever le sein. Elle a un problème dentaire. C'est difficile. Donc il faut une préparation, il démène, elle est sous traitement, la chimio, radio, hormonaux. Donc tout ça, les lésions cutanées, la peau d'aglisse après la chimiothérapie, l'hormonothérapie, et les zones. D'ailleurs, par exemple, pour l'hormonothérapie, on voulait qu'il y ait une consultation pour les traitements yinir après la chimiothérapie. Parce que le gynécologue va mettre vous notre bera voilà ça là il y a une consultation déjà on l'a découvert dernièrement moi j'étais pas au courant c'est-à-dire même hadar ma bina thna il y a une consultation de fertilité alors au service de gynéco en babelouet mais quand fois service est-ce que ça tombe la chimio voilà comment gérer le cancer et la fertilité mh nxiyas les ovocytes elle peut faire la chimio en bada on remet pour pouvoir avoir des enfants. Sur fi kwant sur hon sur galt kan bzaf hatta si intéressant chou donné. Ramsi que les prothèses ghlaïta ma professeur. Oui, elles font actuellement elles font dans les 11-12 millions. 12 millions باش كتخدم البروتيز. Donc c'est pas disponible que ça. Afach dagi wallah min rouh l'association wint khammemt kira vakhidi si vach tev na kassen si mozam kass da frissen. Oui, c'est des prothèses externes, c'est du tissu. Afal qant kan afsas kan kimens ghali wina na zmer. Khati wainak nkni tadilis. Nkni tadilis. On le fabrique parce que c'est notre association. Vach tev, c'est un tissu spécial. Et ouais chaud. Il se vend à titre externe, mais ghali chouya. Nkni on le fait dans l'association, bach kni quand on enlève le sein, on attend d'avoir les prothèses parce que ماشي on peut faire des prothèses à tout le monde parce que kni touid aliya, ça kni touid ala zmerara. D'accord. Donc celle à qui on enlève le sein, bach kni tfarara avec une anatomie. Donc tadilias dans son soutif, on lui fait comme une forme de son sein. Déjà anatomiquement, atrophie, en même temps, ça permet de comprimer l'incision. En même temps, Thèse, elle reprend son anatomie. On a une consultation chez le psychologue. Un psychologue, en même temps, avec nous dans l'association, on fait des consultations avant.
puisqu'elle accepte l'intervention, après comment elle accepte son corps. Donc c'est tout un travail. Ça, c'est le travail de l'association. Et c'est ce qu'on veut montrer, c'est qu'il y a un lien entre nous, dans les structures, et le contact humain. Parce que c'est le côté psychologique, familial, sociétal. Tout ça, c'est important pour une femme. L'association, oui. فاش كيف خدامين ولا مساء صافي تروحوا مارسو الدار لي كارتي نافي سبيطار كان نو بور لو مومون ناخذ فغمان تروحهم لكني بور لو مومون اون في بوكو بلوس نتخدم اون في اون اسوسي لي كونغري ناكلنا اون ميم طون بون اون في باغ اكزومبل افيك لو سبور كونت يا دي تورنوا دو سبور فيمينا طمطوسين باغ اكزومبل طمطوسين تروحي اون ايسي دو مونتري بلي كو تمزيانين مازال سنت مزيانين مي فو با كال سوبلي باسكو ما ديرين سنت تقشيشين الا فاميليا سنت et ma c'est-à-dire c'est toute la famille des sens. Donc on essaie de sensibiliser que le cancer ça peut marcher avec le sport. Il faut pas y vouloir des souris manis que le sport et la maladie, on peut traiter la maladie avec le sport. C'est un lueur d'espoir. Il faut ça fait même la relation chouette, il faut se dévouer dans le sport aussi et continuer le sport. Donc on s'associe beaucoup avec le sport. حوايج ما تصن تسوي لف زمان نوالي راه حمف لاسوسياسيون ون في زقامد سام فيز دخل سبيطار باب الواد سي اشون باب سام بيرون نافي فرا نو نو حمف فوالا نو بور لو مومون حنايا نو كونتاكت باسكو اون ا نوتر سيت حنايا اون ا با ان سيت سبيسيفيك باسكو سا كوت شير اون با سي بيرميتر دو فير ان لوايي دونك اون ا نوتر اون في نو ريونيون اون في نو ريونيون اي تقول لك نطلع يسنت سبيطار دونك تسنت نعورنا اي دونك اون ايسي دو لي جيري بالسبيطار فهمت Et après, on peut les voir à l'extérieur quand on fait des réunions. Bien sûr, bien sûr. C'est ce qu'on demande. Nous, ce qui nous intéresse, on a des donateurs. Ils sont anonymes la plupart du temps. D'accord. Donc, ça a des patients tous les semaines, ça donne par exemple la radiothérapie. Ça a aussi certaines patientes pour acheter des prothèses. Donc, l'argent qui est versé, ça nous permet de faire des gens, les femmes, de dire d'un théorème, aux humains, tu as un taxi, ou les gens sont des choses, tu as un taxi, tu as un taxi, tu as un taxi. Donc, on leur paye des fois les taxis. Donc, on essaye de trouver des solutions pour que le contact soit plus humain avec les gens. Donc, tu vois, les gens qui ont fait le maon, afin de donner le RIB, l'association. Mon saint ma vie fait tous les mivenar sin double zéro sin il m'a un stash milliard va milliard stash va tash milliard fnash wahdou sevain tessa ou stin c'est la soirée vagin ou nivana diawin a dit que je suis gâte mais il a fait ton téléphone ou déjà ton téléphone nivana vissi ou l'association à guerre il me sevain fnino sevain à chérin tsa tash tsa ou stin 07 72 20 19 66. في لا سيزو كلي جيف تي في باب الواد دي قلنا في قروس مسا بروفيسور كريم عاشور انت في قلنا في قرو ينس انت في بريزيدونت دو لاسوسياسيون هاد نسمحي ني كي كتاوان ثلاوي ناكي راكني خمنت لي بروتيز داغني باش ود ناول ديت مديت او بوساكي بروفيسور كريم نبداو السقسي يا بوكو د اتاسنت لاوني قلان قال كان يبغانا في خدمه مسلايف دوكا ساكي غف لي حاله يقلا غف الخصاص داني قلان ميال فيك في قرض شو قلان قلنا التيرا اساكي في لاوين اساكي يا يد ما تولك روح انت لزاسوسياسيون دي ميدسان الناس يزوك لي وين تروحوا انت كاغار سو دار تروحوا انت يلها واش ني بيان سور يلها ايوا شو لكن ولا شغلنا بزاف اون با طول طون مي فو كون تروف دي مومون ايوا شو باسكو سا دون لانفورماسيون مي لانفورماسيون شو تقرا مشو نوي باغ اكزومبل لي ميزيميسيون كنت غادي نمشو نوي سا رونت بلو فاسيلمون كو نو ديبلاسمون لكن فهمت باسكو شنو تكشمم الفاميليا تكشمم غرسن سي كوم سي عقلك تقصرت ديت سن Donc l'information touche le chernah. Mais nous, on va faire des, on voulait faire les villages. Maintenant, il faut avoir aussi du temps. Que notre dîme que ce bétaras, tu vois, un week-end, il a la guerre. Voilà, il faut être organisé. Parce que nous, on va faire un maximum. À Metlay, on a fait le 3 octobre, on a fait une journée. Il que fait Babelwood, on a fait plus d'une cinquantaine. You know what you will. On a examiné 50 patientes. On voudrait le faire, mais par les médias, l'impact est le plus important. Il est beaucoup plus. Mais qu'est-ce qui nous intéresse? Les médecins, elles ont le circuit. Zoujayoun, Sahatchouada, elles sortent du métro, elles sont là-bas toute la semaine.
تماك وما دا كونت يا دي ان بروبليم لا حاجه الفون برك لور ماموغرافي نير ايكوغرافي افون خير كوم سا نو فان فاسيليتي لي شوز اي تو سكي اي سوسبي نكني انا ويسون بعدا السبيطار نكني من بعدا اسنغر نكني اسنغر ماشي نو زين اذا 14 الف وسكواس يا سكواس 14 الف كتيلي وي يا انا دي 14000 شاك اني وي 14000 شاك اني يفو فوار لو نومبر دو مور يا بلو دو 4000 5000 مور شاك اني خربا لا فخمسة هذا هو قال لك زيك فانا في عاونتي ذوك اليوين لي اسوسيسيون تي تي لاون انا نير كازني كنطارون كنت لاون اتصن تي لاون ديسو الدار اكز دون كنت اتصن تنافي نو سان ثلاث تاولا سي مقرانين لي موان كني بروح انت لها مي لا وكافي في كنت تدريم ثكني هذا هو تي لاون كي في سيتي تلا موغرافي في زرنت مي لا اوفنت نوفنت ثلاث ميم جينيتيك غير لي دارني نو لا جينيتيك بعد انا كني ماشي نو لا جينيتيك بعد انا فوالا ابري سي السيرفيس اوسبيتالي انا حاجه طايتني سير مثلا قوزا هذا شو اول انت كرا انا لو مود لا فان صغري نم لابيل نم مثلا غور جا لابيل لو بروميي ان طون جو في بروندر دو كاسكيت لا كاسكيت دابور دو شيف دو سيرفيس شيرورجي لي فام 20 سنه رونتري دون لي سيت دوتو اكزامين دي سان يفو اتحفتم اتزرم جستن سون يفو كو زابروني اتزرم واتلسم فوتر كور Il ne faut pas avoir honte de son corps. Parce qu'il y a fait comme que le mot de Bédias. Maintenant, sur le plan associatif, ce que je demande, c'est que, à propos de l'association Ayenia, et sur le lien que vous allez mettre dedans, et mm-hmm. c'est très simple. On fait des on essaie de trouver des solutions mais chez Bishkina Azra on essaie des solutions que ce soit de la radiothérapie que ce soit même le transport que ce soit des prothèses donc les prothèses ça coûte cher donc ça c'est le côté associatif et donc mais normalement si les gens sont organisés faut pas moi le seul message que je n'aime pas de négatif octobre rose comme étant la journée du cancer c'est une journée Bishkina Azra Deschanal toute l'année C'est mm-hmm. toute l'année qui nous intéresse. Le mois d'octobre, c'est pour voir toute l'année. Mm-hmm. Il faut en parler tout un mois. Parce qu'il y a un il y a un C'est ce que je pourrais dire. سالمي لسام قرانت ميد درزي فورنا نسال ماشي تيم كرفات نسمحتي كان اوطون تيليفون وين بغانا كني غادي يعاون اسوسياسيون كينا غادي يرزو غورس الم 7 72 20 19 66 07 72 20 20 19 19 66 سيدي ومدا كنا احمد النفع ذاكي في ثقر انت ميت تبدي بوساكي بروفيسور كريم عاشور ميل فيك التلميذ تم قرات مدرز غورنا كريم سلايت مدي بوساكي حتى تسول مي بنا نيميرو التليفون وين يبغى لنا في السي ولا كنا في كفوس المعاونة الى اسوسياسيون ما الى الى في الغرفه ديال الانديكاتيف انت موت الجزائر ذاكي ابري اون تشغان نيميرو دو كونت بانكير ان سي هاند في داخل كرا نسالم كثير الى وين ولي انت راه غير تسرف نلحيف نسالم الى وكاف سيتي تفنفوس اكني غاس تسفيم طاون سلام يا كوتي واش ولين يقنطران ودفنت ولا فيون ار 8 سنت دوك لي وينس لي اسوسياسيون اكني في انتر 8 سنت نسلام سي لاون طاس كا في كويس فيديو نيت سنت الا اسيرم ذات الزات يقرزن ام يلتن دي صفحه مقرمه بسم الله يفون سقر باش تمسالش من تاكي ثاني هم دوك واحد دافع عرفتي ليه